Jadi alhamdulillah bersama kita terus sahaja ya rasanya tanpa membuang masa sebab banyak yang ingin kita ketahui dengan tajuk kita pagi ini. Berada di sisi kiri Nisa iaitu Yang Mulia Puan Yang Terutama arkitek ya. Siti Rozaima Rianti binti Datuk Seri Laila Jasa, Haji Abdul Rahman, Setiausaha Agong, ASEAN Parliamentary Assembly AIPA ya. Okey, baik. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Apa kabar ni pagi ni? Betul? Yes. Alhamdulillah. It's actually nyorang good to be back di Brunei tu Insya-Allah. Alhamdulillah ya. Jadi pertama sekali sampai pagi ingin mengucapkan selamat datang dan ribuan terima kasih ya di atas masa yang diluangkan bersama kami berdua. Begitu juga penonton-penonton kita ni di rumah ya yang menyaksikan pada ketika ini. Pastinya sedikit ingin mengetahui mengenai dengan tripartite, betul ya sebutan saya itu ya? Betul. Tripartite Forum on Building a Vibrant Digital Economy in ASEAN. Jadi untuk memulakan ruangan wawancara kita ini, kita persilakan Puan terutama terlebih dahulu lah untuk menjelaskan apa dia sebenarnya AIPA ini. Terima kasih. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan selamat pagi kepada para pendengar Perampai Pagi di Brunei Darussalam. Sebagaimana yang sudah tadi dinyatakan, nama saya Arkitek Siti Rozaima Rianti. Saya seorang Secretary General atau Juru Agung for the ASEAN Interparliamentary Assembly. Terima kasih banyak-banyak atas undangan ini untuk berbicara pagi ini mengenai dengan Tripartite Forum dan juga program-program yang akan diadakan di Brunei. Jadi pagi ini bersempatan untuk men-share informasi tentang AIPA dan juga berbagai inisiatif penting yang sedang kami akan lakukan program-programnya yang untuk mendukung mengenai dengan pembangunan community ASEAN, which is ASEAN Community. Juga mengenai dengan tentang acara yang akan berlangsung selama 4 hari di Brunei, bermulanya 10 hari bulan sampai 13 hari bulan. Besok tu 10 hari bulan? Besok, ya dah laju, it is very fast. Jadi awal-awal untuk esok is Tripartite Forum dan kemudian hari Selasanya akan untuk mesyuarat 15 AIPA Caucus Meeting dan yang terakhirnya adalah AIPA Roadshow Goes to Brunei Darussalam. Berbalik kepada soalan tadi ni, apa dia AIPA ini? Mungkin ramai yang tidak mengetahui. Yes. AIPA ini adalah kalau sekiranya dari segi anunya interpretationnya tu it's ASEAN Interparliamentary Assembly atau short formnya AIPA. Merupakan organisasi parlimen di regional yang beranggotakan parlimen-parlimen nasional dari negara-negara anggota ASEAN. Jadi seperti yang dinyatakan di Statuta AIPA juga, AIPA ini sebenarnya didirikan 46 tahun yang lalu. Jadi 1977, 10 tahun selepas ASEAN di-form, AIPA was actually formed dengan tujuan untuk memperkuatkan kerjasama antara parlimen di Asia Tenggara dan menawarkan kontribusi parlimen pada proses integrasi regional ASEAN, iaitu ASEAN Integration. Jadi sebagai perwakilan masyarakat di ahli-ahli parlimen ketania, kalau di Brunei, Legislative Council tu, arah-arah lain pun nyorang ahli-ahli parlimen, AIPA juga mempunyai mandat. Mandatnya adalah untuk mensosialisasikan kepada masyarakat ASEAN mengenai dengan polisi-polisi yang diputuskan di tingkat regional dengan terwujudnya ASEAN Community, again berdasarkan pada ASEAN Community di bawah 3 pilar. Pilarnya sama di ASEAN pilar tu macam ekonomi, politik dan keamanan, which is political and security, social cultural, which is the social dan budaya. Dan untuk memastikan ahli-ahli parlimen AIPA yang ianya makluman ini ataupun maklumkan mengenai tentang langkah-langkah yang telah diambil serta kemajuan yang telah dicapai demi dalam merealisasikan matlamat dan tujuan AIPA, iaitu looking into sama the ASEAN integration dan juga ASEAN community-nya. Padat sekali ya, menarik sekali. Menarik sekali ya, 74 tahun sudah ianya ditubuhkan. 47 tahun. 47 tahun. Tebal. 47 tahun tahun 1977. Luar biasa sekali. Jadi sambutan untuk tahun ini sambutan yang ke-47 adalah tak? Insya-Allah, selalunya kami panggil AIPA Day.
So di apa tu di celebrate 2 September every single year. 2 September. 2 September every single year. Menarik sekali. Jadi mungkin Puan yang terutama, apakah yang dapat mungkin dijelaskan tadi ya, yang Puan katakan akan bermula daripada esok. Antara agenda-agenda yang AIPA sedang lakukan di Brunei dan acara saja. Apa saja yang akan digelarnya? Okay, so yang importantnya ya, I think semua program-program ini, event-event ini semua important. Okay. First thing first, yang satunya tanggal 10, which is besok, is berkolaborasi dengan partnership dengan ASEAN Business Advisory Council Brunei, APEC Business Advisory Council Brunei, dan juga supported by Majlis Masyarakat Negara Brunei dan juga IRIA. AIPA mengadakan tripartite forum. Kalau mungkin ada yang bertanya, apa kan sebenarnya tripartite forum ini? Kan tripartite artinya 3 cabangan ataupun 3 active actors yang akan mendiskuskan mengenai dengan 3 aktornya, iaitu dari anggota-anggota parlimen, member-member kami, ahli-ahli parlimen dari ASEAN akan datang juga, policy maker dari governance side ataupun dari ASEAN Secretariat juga akan menghadiri upacara ini, dan business sector ASEAN leaders will also be akan datang. Jadi maksudnya besok ada forum berlangsung di Empire. The Empire. Jadi dari pagi 1 hari, the whole sehariannya akan membagi isu-isu, membahaskan isu-isu regional yang nyorang, especially mengenai dengan temanya kan tahun ini. Sebenarnya tripartite forum ini tidak pernah dilakukan. This is the first time AIPA membuat inisiatif pertama, langkah-langkahnya, yang mana kita berkongsi dengan 3 cabangan aktorannya. Temanya adalah building a vibrant digital economy in ASEAN, strategies for cyber resilience and shared prosperity. So ia looking into digital economy tapi menekankan as well on cyber resilience. Ianya akan berfokus kepada pembangunan ekonomi digital dan pengaturan strategi untuk ketahanan cyber. Pasal kita tahu pun masa ni macam-macam, macam data sharing, apa cuma tu kan. Jadi pencapaian untuk shared prosperity ni is actually important di ASEAN. Sebagaimana yang kita ni tahu kan, sebenarnya ASEAN mempunyai lebih daripada 400 juta pengguna digital dan menjadikan ekonomi internet yang paling pesat perkembangannya in the whole world, di dunia. So ASEAN is very active in terms of penggunaan internet. Dan inilah sebabnya kerjasama di serantau kata ni regionally adalah penting dalam menyediakan masa depan digital yang berdaya tahan di seluruh ASEAN. We all know barangkali Joa yang macam orang, it's kita ni punya digital in terms of economy is growing very fast, right? Globally. Tapi kadang-kadang ada je yang men-stop orang from growing. Itu dek. When we talk about cyber security, attack, those kind of things. So there is also a loss in business dari segi of that because of this particular reason. So insyaAllah this is yang orang one of the platform yang akan membincangkan lagi lebih. I will actually touch on that lagi later. Hari yang keduanya adalah mesyuarat caucus yang ke-15 yang mana Majlis Mesyuarat Negara Brunei menjadi tuan rumah. And ianya adalah secara 2 hari sehingga 12 Jun. AIPA Caucus merupakan mekanisme internal AIPA dibuat atau diselenggarkan tiap-tiap tahun untuk memantau implementasi dan juga resolusi-resolusi AIPA yang telah di-adopt, yang telah di-approve. Untuk memantau apakah statusnya sudah, kita menggunakan platform ini. Jadi meeting di Brunei is to actually discuss dan juga mengemaskinikan tiap-tiap member tu sekarang ada mengupdate reportnya juga macam apa status durang di negara-negara member kita ni men-share best practice juga demi mendukung cita-cita ASEAN. Dan temanya very close dari tema with the tripartite. Yang important is tema yang akan menjadi mesyuarat caucus ini kan, is strengthening ASEAN cyber resilience through parliamentary cooperation.
Pasal this one menekankan mengenai dengan parlimennya towards a future of safe and a vibrant digital economy. So programnya again penghabisan sekali adalah IPA Roadshow. 13. IPA Roadshow ni 13 hari bulan yang mana merupakan inisiatif baru IPA memperkenalkan kepada belia-belia ASEAN. Kadang-kadang orang belia-belia kita ni dah berapa tahu akan ASEAN. Jadi one of those things is we approach the youth belianya mengenai dengan IPA dan juga ASEAN serta peranan dan kontribusi youth ini sebenarnya kan untuk mensukseskan agenda ASEAN. Jadi Brunei adalah merupakan first negara di luar Indonesia untuk for the roadshow. Jadi ada 12 institution student akan ikut, semuanya akan berlangsung di Majlis Mesyuarat Negara punya bangunan. So it's actually, jadi it's nice apa mendengar orang 12 institusi ketani juga kan, universitinya, colleges, whether it's government or private, untuk diorang memahami lebih lanjut lagi mengenai dengan ini. Now Brunei will actually be the first country yang dibuat roadshow ini di luar Indonesia. Tapi bulan lepas kami pun ada pergi ke Azerbaijan di Baku. We actually ke sana Baku University untuk membagi juga roadshow ini. Pasal Azerbaijan is one of kami IPA punya observer parliament. So we go beyond not just focusing sahaja di Indonesia apa tu kan. We believe that nanti each country itu mesti ada juga kalau this year Lao PDR is the chair. So insyaAllah we will also be going ke sana. Baik, alhamdulillah ya. Selama 4 hari ianya berlangsung, 10, 11, 12 dan juga 13 ini kita mendoakan mudah-mudahan berjalan dengan lancar sesuai dengan perancangan. Kita percaya pun persiapan dan juga persediaan sudah rapi ni. Hanya tinggal menunggu tarikhnya sahaja lagi ya yang akan mula berlangsung besok ni. Jadi puan ya, mengapa IPA menyelenggarakan Tripartite Forum dan apa alasannya untuk memilih tema cyber resilient ya dan ekonomi digital ini? Now, based on apa ni dari research from IRIA, there's a lot of studies you can buat juga. Macam ASEAN memiliki posisi ekonomi internet yang saya mentionkan tadi, yang tercepat di dunia, dengan lebih dari 400 juta consumer digital. Consumer tu arti pengguna. Jadi nilai ekonomi digital ASEAN diperkirakan untuk mencapai dari segi USD-nya 1 triliun pada tahun 2030. Now, angka ini akan meningkat 2 kali ganda dengan implementation of ASEAN Digital Economy Framework Agreement. They call it short formnya DEFA. Now, namun literasi digital dan kesadaran dari segi awareness masyarakat ASEAN dan juga macam keamanan dari segi cyber ini belum sejalan orang dengan cepat. Because dia laju kan, tapi now we are facing banyak lagi isu-isu mengenai dengan perkembangan digital ini. Jadi menyebabkan oleh kerana isu-isu cyber attack ASEAN mengalami juga kerugian besar. That means tadi walaupun dari segi naik juga, tapi also a loss akibat serangan cyber, cyber security dan correct. Dan sebahagian besar ditujukan kepada layanan keuangan. Everything is dari keuangan. Jadi Tripartite Forum ini mengeksplorasikan strategi membangun ekonomi digital yang dinamik dengan ketahanan cyber yang kuat. Jadi forum menekankan pentingnya kolaborasi antara badan legislatif dari segi policy maker, the government side policy maker dan juga swasta berkumpul dalam satu platform ini untuk membincangkan dan membagi pandangan mengenai ekosistem dan semuanya langkah-langkah yang perlu diambil untuk mengatasi tantangan dengan keamanan cyber yang berdaya tahan dan kesejahteraan bersama. Jadi dikirakan yang paling important adalah ni berdiscussion business sector, apa yang diorang face masa ni, dari policy maker apa yang kan mau dari disuarakan kan kepada diorang, dan parlimen kan selalunya diorang dibawa ke national level untuk mendiskus legislatifnya. Jadi ini untuk mencapai solusi yang inovatif dengan melawan ancaman mengenai dengan isu-isu cyber, iatah masanya ni untuk tiga-tiga
diorang berdiskus di platform yang ini. So insyaallah. Itulah mengapa tajuk itu menjadi pilihan. Temanya pada tahun ini memanglah kalau kita ni lihat ya, mereka yang mengeksekusi, maksud saya ekonomi digital ini jadi di peringkat parlimentari inilah dia bincangkan dan mudah-mudahan ianya akan dapat ada satu jalan penyelesaian dan juga amalan-amalan terbaik ya yang boleh dilaksanakan nanti. Jadi Puan, mungkin organisasi di ASEAN untuk mempersiapkan ketahanan cyber di masa depan, apa yang seharusnya dilakukan? So yang importantnya juga cuma ni we always kalau Ketani melihat kalau dari segi di Brunei kan we talk about whole of nation, right? Jangan make it inclusive macam itu. So kalau dari segi ASEAN, it's the same approach, whole of ASEAN approach. Because Ketani bercakap ataupun mengenai dengan ASEAN bukan cuma satu negeri, but semua. Jadi kalau sekiranya bekerjasama sama the whole of ASEAN approach-nya, sama macam negara kita ni punya konsep whole of nation approach itu sebagai inklusif dan transparansi untuk memastikan kolaborasi yang efektifnya berlanjutan di antara bisnes pemerintah dan juga ahli-ahli parlimen. Jadi kerjasama yang erat dari ketiga-tiga sektor ini is very important kerana itu adalah kunci untuk membangun foundation yang kuat bagi pengembangan ekonomi digital Ketani yang dinamik dan juga yang tahan. Jadi melalui sinergi from tiga-tiganya, Ketani dapat memaksimalkan potensi teknologi digital dan menghadapi tantangan global dengan lebih efektif. So insyaAllah that's the whole idea untuk duduk sama-sama atukan transparansi. And alhamdulillah, I think macam Tani punya diskusi dari parlimen apa tu pun, we actually have a very good keynote yang datang, yang menghadiri, alhamdulillah. Jadi ni orang is a platform yang mana like yang saya maksud tadi kan Indah pernah membuat at all, memanggil segala parlimen dan juga business sector together with the policy maker. Julung kali diadakannya dan alhamdulillah gembira mendengarkan ianya dilaksanakan di negara kita ni Brunei Darussalam untuk julung kalinya tahun ini ya. Seberapa penting sebenarnya kolaborasi ya di antara anggota parlimen, pembuat kebajikan dan juga pemimpin bisnes ya dalam mempersiapkan ASEAN untuk masa depan yang lebih berdaya tahan, tangguh dan sebagainya. Di era digital ini, kalau dilihatkan peranan parlimen, is very actually clear. Kerana parlimen memiliki peranan sentral dalam membentuk dan kerangka kerja legislatif. Yang ini mengatur dari segi macam mengawasi implementasi oleh macam pemerintah. So how do they do that? So normally parliament will actually come in. Kalau dilihat dari segi swasta, sektor swastanya, komunitas bisnes tu, target utama ancaman cyber ni sebenarnya vital, peranannya is very vital arah durang punya bisnes. Jadi policy maker, durang menyuarakan this is the issue yang durang menghadapi masa ini. Jadi policy maker berada di frontliner, menyusun strategi, peraturan, langkah-langkah yang efektif, yang melindungi infrastruktur penting dalam data sensitifnya. Jadi, IPA percaya juga bahawa pendekatan dari segi kolaboratif ini melibatkan lagi ketiga-tiga aktor ini adalah penting untuk memastikan bahawa ASEAN tetap teguh untuk menghadapi tantangan digital yang akan berterusan berkembang. Saban tahun memang ada cabaran-cabarannya sendiri, tetapi itulah ya, kita ni pun saban tahun perlu juga tampil ya dengan ide-ide baru bagaimana cara untuk mendepani permasalahan-permasalahan akan datang ini ya. Apa harapan Puan daripada Tripartite Forum ini nanti? InsyaAllah saya berharap informasi yang ini akan bermanfaat dan akan dapat mendorong kolaborasi lebih lanjut di antara semua pihak dan kita mudah-mudahan sama-sama akan berganding bahu untuk membina masa depan ke arah komuniti ASEAN yang inklusif and not leaving anybody behind. Terima kasih di atas kesempatan ini. Luar biasa sekali. Terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Puan Yang Terutama Arkitek Siti Rozai Marianti binti Datuk Seri Laila Jasa Haji Abdul Rahman, Setiausaha Agung ASEAN Interparliamentary Assembly AIPA yang telah pun meluangkan waktunya pagi ini bersama dengan kami berdua. Begitu juga penonton-penonton kita yang menyaksikannya. Maju jaya dan lancar semuanya yang akan diadakan 4 hari ke depan ini. Ada kesempatan bersama lagi di lain waktu dengan perkongsian yang lain pula.
Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.